Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nang khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv, Nthanmei Matthew rui hymei theilana paloumei gaychamv. Matthew kabamv 10, 7 khou rui 13. Jisu rui kaziap nunc khou sa the, Nangniw tatna tingkauh guangcdic na the twna dinc ta ro. Naumei guay ta tigay o, theihmei ta tiringcthau o, mphanhmei ta tigay o, ravsic guay ta nthau ganv o. Nangniw kaman tii makna laa the, kaman laa makna tii o. Nangniw bungkam khou syan kachak tuang ni, dandi tuang ni, kuanri tuang ni phungc rio. Ngin khou ni phungc rio, thiula saulay lev pheythuap ni phungc rio, builuang ni sin rio. Taanv taanv puimei khang thu kabung khang tiilou puni. Kaidai khou puni, nam khou puni, nangniw gut pwkhou nangniw kaibang khang phu o. Kumna nangniw tadat maksan mi kai khou tei bam o. Mi kai khou tei nangniw gut pwkhou chuzaenghmei suaihiam suailou o. Mi kai tei nangniw ta riulou e thei, nangniw tuang chuzaenghmei tei mi kai khou tei nai bam kandiu tiki, nangniw ta riulou mak ge thei, nangniw tuang chuzaenghmei tei nangniw khou han guang dat kandiu. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Nziandiakmei guay thiu, Isaia kabamv 52 karian 7 khou, gaymei cham, nchuzaenghmei cham phungc lana ching but luang but kaanna guangmei cham phungcmei nunc sangkamv tei adih gay tu cho, twna hylouna nai e. Heina ramh makmei Romans chapter 10 karian 15 khou ni hylou e. Meic nunc ta ndiulou makna takumhna kaniw rui gaychamv dinc dauh nina cho? Hylou bammei kumcna nchuzaenghmei gaychamv phungc guangmei nunc saengluan tei adih gay kan tu cho, hylouna nai e. Nziandiakmei guay thiu, asei hei aniu guay tuang thanmei, aniu pui phuamling ruina ngaek bammei tuang feast, Saint Barnabas, the Apostle and Martyr, kaziap swna akhatni phuamling khang sakhi swna thei kanmei tuang feast, Barnabas twmei tuang feast hei aniu ngaek bam tuang the. Barnabas hei Paul thei lay tatna diangna tanmei khwan e. Aniu guay ruina pa tow e twmei kiu thu, kamei hei Cyprus pukakdi khou puanmei Libimeipu e, kumna kazanc Joseph twna kaw e. Kum khwan sini kaziap nunc guay rui Zaliam Barnabas na phuakloumei pu e. Barnabas samei kaba kiu thu katiuloumei na mpouh twna e. Katuang lauphung tei kamei ruina zuan lana mi khou rui zuan bammei syan tei kaziap nunc khou tiilou kan e twna Taanv Rui kabamv 4, tam 16, 7 khou tei aniu guay ruina pa tow e. Barnabas nsameipu hei aniu guay ruina laatow e samei thu, katuang panty ruina, katuang lungning daihmei ruina, kamei rui katiuloumei ruina, aniu maansei kaguayna ta ni phuamling khou gaychamv dinc kandiu khang katiu pi tuang e. Aniu tuang lwmmei hei Ravguangc tuang kaipat re, free swna phangmei tuang kaipat re. Kumbei zaeng khou ruina aniu ni gaychamv hei Khristian tuang ramlung khou dinc thau pw ngam khang Barnabas tuang lungluan khou ruina aniu ta kabai pi tuang the. Tabui cho tiki Barnabas kakhang lungc ni pi tuang, kamei ruina naimei tuang lanv kaguay tei zuan lana kaipouc khou tiilou ngam the. Lwm the, kaipouc ruina kata zauc silou pun de twna. Heikumna kamei rui neihla zaeng gaymei tei laatow the twmei tei kalung khou nai pi zaeng khou ruina, kumna sei tuang gaychamv khou Poubauhmei Jisu Khrista ruina salou e, nangniw kaman tii makna laa the, kaman laa makna tii o, sa e. Aniu tuang lwmmei hei kaman tii mak ge, faith, lwmmei samei hei kaman tiina liu mak ge tiki Ravguangc rui nsa tiilou tuang de. Heikummei zaeng khou ruina aniu ta ni gaychamv dinc khang kaziap nunc ta ndiu patmei kumna ndiulou tuang e. Kaziap nunc ta ndiu patmei hei ramh kachan sin riu sa e. Ramh kachan sin riu, Ravguangc guangcdic na the twna dinc ndauh tu ro. Ravguangc guangcdic hei ntaw taw aniu khou guang bam tuang di the, na dinc ndauh tu ro. Chuzaenghmei cham tei dinc ndauh o. Gaychamv tei dinc ndauh o. Nang taanv rui, nang latsa rui, ganv khat ta katiuloumei, ganv khat ta lung tidailoumei, ganv khat ta chuzaenghmei khou suaihiamloumei, kaguay hei gaychamv, Poubauhmei tuang gaychamv e. Asei hei nang kan katiuloumei na sw puni de. Ganv khat panty khou gaymei tuang lat katiuloumei, gaychamv dincmei maansei sw puni de. Barnabas tuang lungluan khou ruina aniu ta kabaihpui tuang the. Asei hei meic kaguayna apostle nunc kum tuang the, Ravguangc guangcdic hei dinc ndauh tho. Heikumna Jisu Khrista tuang guangcdic, nzianmei rui padikmei guangcdic tei Barnabas kumna sakhi swna lung bam ngam nina katuang ramgay tei meic kaguay khou dinc ndauhlou khang Poubauhmei Jisu Khrista ruina kabaihpui tuang the. Kinglou bammei kaguay khou Ringhpouc tuang Bumaengh ruina sakhi sw khang, akhatni katiuloumei paan ruina ganv khat ta gaychamv dinc bam ngam khang tiiloumei sw diu. Pui Meri rui ni aniu khang kalum khaloumei sw diu. Barnabas rui ni aniu khang kalum khalouna zanc gay neihlamei tuang padikmei tiiloumei sw diu, gaychamv dinc bam ngammei sw diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou.